Hallelujah. Nihin an i thumnak tiang zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat si ko seh. E, tuchun ah hi vialte minung biakinn khat in Pathian bia i hrawm ṭi ding le amah Bawipa thangṭhat ṭi dingah a rak chuakmi Pathian fadawt fanu fapa vialte hna nan cungah daihnak tlung ko seh. Bawipa a ṭha tuk kannih nufa zong Bawipa nih lam a kan hruai i nan sinah Bawipa zaangfahnak le Bawipa lamhruainak thawngin nithum ni kha damten kan rak phan kho. I nithum ni cu kan nu le kan pa hna nih dinhnak caan a kan pek i nilin ni zingtu in 11 in ka hin Khrihfabu hna nih Bawipa nih a pekmi hna biakinn kau taktak i a kan on piak lawng hmanh si loin an thinlung innka a kan on piak lawng si loin a herhmi taksa nih herhmi ti le rawl tiang zong a kan pek i kan i lawm taktak ti kha keimah pumpak zong in lunglawmhnak tam tuk ka nei i ka khuaruah a harmi thil zong tampi ka ton i kai lawm tuk hi ka ah hin an biakinn a kan onh lawng si lo an thinlung innka a kan onh lawng si lo ruah kan pek rih mah lawng si lo in hi ka hin a chingpi ti ko ning mu full time bak in a zungzal tluk bak in pastor te nih hin a kan telpi Mexico hi a sunglawi tuk ka ti kai lawm tuk hringhran hin tu kha cu hmun dang ah thlacamnak le Bawipa sinah lunglawmh chimnak caan a um ve caah khan kal lo awk a ṭha lomi tiah khan kan siate zong a kal men um nain hika hin siapa nih a kan telpi ṭhiamṭhiam kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ka duh. I keimah zong khi ka khuaruahhar ngai ka khuaruahhar ngai mi cu ti Khrihfabu nan si zong a dangdang zong ti Bawipa Jesuh min hong ka ngai thiam u timi ka ngaihthiam hal kan duhmi hna cu sawmnak tete mu khi Pathian rianṭuantu hna lakah a hme bik ka si cun kei hna cu nu ka si rih mu sinain nan thinlung innka kaupi in nan ka on piak i sawm awk tlak hmanh ka si lo nain Khrihfabu aiawh hna in nan rak ka sawm sinain Bawipa nih a ka on lo caah ma si hnga ka rak phan kho lo sinain nikum zong ka chimmi cu mah hi Thiang Thlarau khawmpi zong khi ti ka rak i palhmi um ka rak i palhmi um ti cu pastor pakhat he kan kan i chawn na mak ka Jacob pa khan ka rel ka pa Jacob pa khan ka rel le o a si ko nan ka sawmmi kha ka ra ko la ka ti le an mah hi an rak si i cu zong cu Bawipa nih herh ti caah si lai ti i kei hi ka chim cang bantuk khan atu lio cu Bawipa nih kan nupa nun a kan cawnter caah khan thlacamnak tlang ah atu kan pastor nu hruainak tangah kan ṭhut dir lio a si caah khan kanmah nih duh zat in kan chuak kho lo. A luan ciami kum le bang ah cun kum khat ah voi ruk lawng chuahnak nawl a ka pek. Thla hnih ah voi khat lawng hi crusade chuahnak nawl a ka pek. Kum khat ah voi ruk lawng na chuak kho a ka ti. I cu hnu ah kum hnih chung bak hi kum khat ah voi ruk lawng chuah a ka fial. Voi khat hna cu a ka sawmmi cazin khi ka lak le bu 30 le bu ruk a si. Kum khat kal dingmi plan khi bu 30 le bu ruk si le mah cun bu ruk lawng kal a ka on le bu 30 cu pakhat hmanh ka kal kho lo mu le kha zong ah khan a rak i telmi kha nan um ti kha ka van chim duh mu. Cu hnu ah cun cuticun kum hnih a ka thlah i a hnu ah khan okay atu cu voi 12 a ka ti, thlakhat voi khat a ka ti le atu hi thlakhat voi khat in ka kal i atu hi nanmah a dih tu hin hmaithla tu khi New Zealand ah ka va kal ve lai. Cun January thla ka rak kal lomi kusa ah khan hmaithla khi Indiana le New Zealand ah ka kal lai. Cun September te October khi Arizona ka kal lai. November khi Australia ka kal lai i December tu cu keimah le Bawipa ka hawikomhnak in caan ka la lai. Cucu tukum ka si kei cu khamah vial ka si. Kha ta khan ti Bawipa nih aho hmanh kan si ti a kan hruai ning kha a ṭha bikmi si ko ti kha chim ka duh i tukum zongah nan sinah a voi hnihnak hi ka hin kan nu le kan pa Thiang Thlarau khawmpi hmang in tukum hi an ka sawm ṭhan la ti zong khi kei ruah ngam ti lo. Nikum ah khan an ka chimh pah ko nain minung cu mu Laimi khi hmaikum zong ti khi an a si tawnmi khi punghman deuh khi a si cang tikah khin a va si te hnga maw ka hei ti nain an nih kha an ka law nan rak chim lo ti an lungthin taktak zong a rak i tel caah a si lai cu an rak ka sawm ṭhan i Bawipa zong sin zong thla ka cam ve Bawipa nih kal rih ko a ka ti caah hin ka rak rat ṭhanmi a si ti kha van chim ka duh. Hi tutan zongah sau deuh caam ding hmanh si ko nain na kan theih bantukin kannih cu thlacamnak tlang ah khin ti khi ka ah thlacam a rak rami zohkhanh pah si caah khan caan tampi ka rak pek khawh lonak kha si. Nikhat ni khi zingka 7 le cheu in cun inn in thlacamnak tlang lei kir kei thawh ṭhan lai. Zaangfahnak tein nan thlacamnak poah ah thla hong kan cam piak ve u law timi te kha hika zong hin aa thlacam cah ṭhan ka van in duh ko hna. E tuchun cu a donghnak ni bantuk cawnpiak zong hong si cang caah ti ka siherhmi a tampi ko mu. Asinain kan siherhmi vialte cu kan chim kho lai lo nan ti tuzing ah hin zei hi dah Pathian sinah hin kan hal awk taktak a si timi te hi tuchun cu kan dihlak tein thazaang la ṭi hna usih ti hi sawm kan duh hna. Pathian sinah hin kan herhmi cu hal ding si, hal lo ding ka ti bak lo mu. Kan herhmi cu hal ding bak si ko. Bawipa cu kan thilrit a kan chawngtu le a kan zohkhenhtu le kan zawn a kan ruattu a si caah khin kan herhmi cu kan hal ding bak a si ko. Keimah zong ka herhmi ka halmi Bawipa sinah a tampi. Midang ca tiang zong in mu Bawipa sinah thla ka campiakmi hna a tampi. Asinatein zeidah Bawipa sinah hin kan hal bik awk a si timi te hi tuchun ah cun kan dihlak tein i ruah ṭi hna usih ti ka duh. Zaangfahnak tein Luka kan kau hna lai. Luka kan kau hna lai. Luka thawngṭha dal 11. Luke thawngṭha dal 11 caang 9 in ka rel lai. Luka thawngṭha dal 11 caang 9 in ka rel lai. Cucaah hihi kan chimh hna: Hal u law pek nan si lai. Kawl u law nan hmuh lai. King u law innka cu hunpiak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih an hmuh lai. A kingmi paoh cu innkhar kha hunpiak an si lai. Bawipa Jesuh nih a zultu kha cucaah hihi kan chimh hna ti hal u law pek nan si lai, kawl u law nan hmuh lai, king u law innka cu hunpiak nan si lai. Zeicahtiah a halmi paoh cu pek an si lai i a kawlmi paoh nih an hmuh lai, a kingmi paoh cu innkhar kha hunpiak an si lai. Dawtmi hna, zeitluk biakamnak ṭha dah a si. Zeitluk biakamnak ṭha dah a si. Hal u law pek nan si lai timi biakamnak cu khuaruahhar biakamnak ṭha bak si. Kawl u law nan hmuh lai a ti. King u law innka cu hunpiak nan si lai tiah a ti. Zeitluk biakamnak ṭha dah a si. Dawtmi hna, thlacamnak ah fek tein um ding in Bawipa Jesuh Khrih nih a kan kawhauhnak a si. Atu i ka van relmi hi thlacamnak ah fek tein kan umnak hnga ding caah Bawipa Jesuh nih a kan kawhauhnak a si. A cungah khan caang nganak ka van rel hmanh lai mu. Cun Jesuh nih a zultu cu a thawh hna i, a biana ah nannih lak i Pakhat khat cu zanṭim ah a hawipa inn ah va kal i ka kawi changreu hlum thum in ka cawi ta ko. Ka kawipa pakhat khual a tlawng i ka inn ah atu tiah khan a rak chuak i pek awk zeihmanh ka ngei lo tiah a va ti. Cun a hawipa nih cun a inn chung cun hna ka hnawh hlah, innka ka hrenh cang i ka fale he kan it cang. Nangmah thil pek awkah ka tho kho ti lo a ti. A si ahcun zeitindah a tuah kun lai? Amah cu na hawi a si ruangah a tho in na herhmi changreu kha an pe lai lo nain a ti. Ningzak lo in na hal peng hrat caah khan na herhmi paoh cu an pek ko lai. Amah cu na hawi a si caah khan an pe lai lo a ti. Na hawi a si caah khan an pe lai lo. Amah cu na hawi a si ruangah a tho in na herhmi changreu kha an pe lai lo. Nain ningzak loin na hal peng hrat caah khan na herhmi paoh cu an pek ko lai. Ka nolh ṭhan lai mu. Thlacamnak ah fek tein um ding in Bawipa Jesuh nih hin a kan kawh auhnak a si. Hi Bible cacang hi voi tampi kan theih cangmi a si. Atu i ka van relmi hi cu kan uar tuk le ti hal ulaw pek nan si lai, kawl u nan hmuh lai, king ulaw innka hun piak nan si lai timi cu kan duh tuk cu. Kan theih tukmi Bible cacang si. Tu zing ah hin mah Bible cacang ka thei bal lo nihin lawng ka theih timi nung ka van thlir ta u. Si, hohmanh kan um lo cu. Hi Bible cacang cu kan theih balmi a si i kan theih cangmi a si. Asinain biahalnak cu thlacamnak he tiah thla kan cam ko, kan i zuam ko, he tiah kan hal ko, he tiah kan kawl ko, he tiah kan kingh ko. Sinain kan halmi, kan kawlmi, kan kinghmi pek kan si lo tikah zeidah a cang? Bawipa sinah he tiah kan hal, he tiah kan kawl, he tiah kan kingh ko. Asinain cu kan halmi, kan kawlmi, kan kinghmi pek kan si lo tikah zeidah a cang tawn, zeitindah kan um tawn ti a si ahcun caan tampi cun kan lung a dong. Caan tampi ahcun kan tha a chia. Caan tampi ah cun he tiah thlacam kan i zuam ngai ko nain zeihmanh lehnak kan hmuh lo tikah khin lungdongh hram kan i thawk. Cu lawng hmanh si loin kan zumhnak hmanh khi a kan pialter khawh. Kha nizan chun ah khan Canada in ca an ka kuat. Mah hi ca a ka kuatu hi Thantlang ah siang kan rak kai ṭi, tangriat kan rak kai ṭi. Canada Vancouver ah an um. I crusade tuah ah ka kal March thla ah khan, March thla dih lai ah khan Vancouver Canada ah crusade tuah ah ka va kal i mah ahcun thlacam pahnih a ka fial. Pakhat cu ka thi ra kho lo ti. Ka thi ra kho lo i ati atu hi thla thum chung a lut cang ti maw? A hmai te hna zong khi khi a vun khi duk nawnpi khin um hei ti ko ning mu a thi a chuah lo tikah khan le hi ca hin pakhatnak thla na ka campiak lai ti. Pahnihnak ah citizen kan sok ati a ruang cu Malaysia ah hin kan ni hi va a nei ding si ti kan hnu thla kha si rua ka ti. Maka kha Malaysia puai tuah ding a si caah khan le an ni a va hi an ni ṭawin kuai a ṭa si. Chungkhat khi anmah caah cun ti a va caah cu a far bak amah caah cun ṭawin kuai a ṭa khi si. A kap nih khin sile Malaysia ah ai ṭhi um ding an si i puai ah kan kal hau a ti. Atu hi a ti citizen ka ṭinmi hi atu tiang hi a tlamtling kho bak lo ti. Mah ruang cu hi pahnih caah hin fak taktak in thlacam na ka bawmh la a ka ti. Mengku zaangfahnak tin thlacam na ka bawmh la ka ti le eh ka ti. Thla ka cam piak i Bawipa bia rami cu nisarih Bawipa sinah rawh in thla cam seh ti kha Bawipa bia rak ra la ka chimh Le amah zong kha nawl ngai. Ai thok colh. Zarhpini bak in ai thok colh. Keimah hmanh US ah ka kir rih lo. Ai thok i a mak tuk ning cu an ni sarihnak bak ah a thi chuak. A thi chuak i a thi a chuah dan hmanh khi a tlang tlang in a chuak. A tlang tlang chuak amah zong kha ai lawm tuk le makhan khi atu i punghman tein ṭha tein a thi kha a ra kho cang. Ai lawm tuk asinain a citizen tu kha zeihmanh thawngpang um lo. Le voikhat a ka camter ṭhan telephone in a ruang cu Malaysia kal ding an si caah khan a ka camter ṭhan. Ka campiak ko ka campiak ko le ani ruahnak cu ka kal lai bak ah hin cun Bawipa nih hin keimah ka thlacamnak zong kan pa thlacamnak zong nangmah thlacamnak zong a leh la le a ka pek bak ko la ti le a pe lo le travel document in an kal. An kal le an phak tikah khan bia tampi an hal hna. Malay an phak bak ah khin phone van ka chawnh ṭhan. Malay bak khin atu bak hi thla van cam ta a ka ti. Atu hi vai khi bia an kan hal a ti. Hal phung si cu mu a ruang cu travel document si caah citizen an si lo caah khan le an kan kirter la ti kan phang tuk a ka ti. Atu airport ah sile bia an kan hal le zaangfahnak ten thla van cam ta ka ti le e ka ti le airport an phak bak ahcun Malay Kuala Lumpur airport an phak ahcun phone tin thla cu ka cam piak hna i Bawipa nih a zaangfah hna i dam tein an thlah hna i puai zong cu ṭha tein an hmang kho dam tein an rak kir kho. A van ka chawnh ṭhan a van ka chawnh ah citizen hi zeihmanh a cang lo e a ka ti ka timi cu na lungsau ko law na lungsau ko law a ti. Ka ti ei vei aw Bawipa zong nih hin kan nih hi cu zumhnak hi kan nei lo le a ka ti. Kan thlacammi zong hi a thei huaha bal la lo a ka ti ṭhan. Ka timi cu a ya thla pe kan i campiak ko hna cu tiah ka ti ṭhan. A lung a dong tuk a tha chia tuk le ka timi cu na lungsau ko ka ti. Nizan kha cawnpiak ka dih bak ah khan ṭhek mi si a ra ca a ka kuat i mengku a ka ti cu Bawipa a ṭha tuk Bawipa thawng citizen ka ngah cang a ka ti. Nizan kan citizen kha Bawipa nih a ka pek cang i tiah nizan te kha ca rak ka kuat. Zeidah ka chim duh? Caan tampi ahcun he tiah thla kan cam. He tiah kan hal, he tiah kan kawl, he tiah kan kingh ko nain kan halmi, kan kawlmi, kan kinghmi khi pek colh kan si lo tikah khin kan lung a dong tawn. Kan tha a chia tawn i mi cheukhat cu kan zumhnak hmanh khi a kan pilter khawh. Kanmah le kanmah khi lungawṭawm in bia kan i hal tawn. Ha, Pathian nih hin ka thlacamnak hi a ka theihpiak taktak hnga maw? Hei ti bantuk. Zumhnak hi ka ngei taktak maw? Hei ti bantuk. Zeihmanh ai thlen lo ahcun ziam hi thla cu ka cam len la. Zeihmanh ai thlen ṭung lo ahcun zei ruang hme thla cu ka cam peng la hei ti bantuk. Zeihmanh ai thlen ṭung lo ahcun ziahme Bible rel peng a hauh hei ti bantuk mu. Ya, rawl ku ul ko nan zeihmah ai thlennak um lo zeimi rawl cu ul ṭhan hau hei ti bantuk. Kanmah le kanmah hmanh khi bia kan i hal le mah tluk in thla ka cam ko mi hi zeihmanh ai thlen ṭung lo ahcun zeihmanh thlacam hi a hau. Bible ka rel zong zeihmanh kai thleng hlei lo, zeihmanh Bible rel hi hau. Rawl zong ka ulh ko, zeihmanh kai thlennak um hlei lo. Zeithla raw ulh hi a hau tiah minung tampi a timi kan um. Zoh khi khi hna chung khi thla zong an cam lo le an hlawhtling ngai ko. Bible hmanh an rel lo. An khuasak a tlamtling tuk ko. Ti bantuk in minung khi ruah kan hmang cu. Atu thlacam an ka fial hmanh ah khin dakaw anmah ca khi an ka fial lo micheu cu ai an nih chung khi siamah mengku thlan cam lo na an ti an tlamtling ngai cu kan nih chung thla kan cam le kan tlamtling bak lo cu an ti kha. Kanmah nakin an nung kho deuh an ti. Nain tuchun ah hite hi nan sinah chim ka duh. Biatak chimh kan duhmi hna cu nihin ah hin kan dihlak tein kan herhmi hi Thiang Thlarau lawnglawng si. Nihin ah kan herhmi dihlak hi Thiang Thlarau lawnglawng a si. Na nunnak ah na herhmi dihlak hi Thiang Thlarau si. A citizen nak hmanh in na herh deuhmi Thiang Thlarau si. Na ngandamnak hmanh in na herh deuhmi Thiang Thlarau si. Na rianṭuannak hlawhtlinnak in na herh deuhmi Thiang Thlarau si. Hallelujah. Na nunnak ah na herhmi dihlak hi Thiang Thlarau a si. Hika hin kan van relmi ah a pakhatnak ah Bawipa Jesuh nih thlacamnak ah fek tein kan umnak ding caah thazaang a kan pek. Zeicahtiah Bawipa cu kan hal tikah ai lawm, Bawipa cu kan kawl tikah ai lawm, Bawipa cu kan kingh tikah ai lawm. Bawipa cu kan hal tikah ai lawm. Bawipa cu kan kawl tikah ai lawm. Zeitinti fel tein a ka kawlmi nih an ka hmuh lai ti bak ko cu. Fel tein a ka kawlmi nih cu an ka hmuh lai ti. Nannih nih nan lungthin dihlak in nan ka auh tikah kan leh hna lai ti. Nan dang a car tikah kan leh hna lai ti. Hallelujah. Ngol lo in a ti. Nan kingh tikah innka kan on piak hna lai. Bawipa cu kan hal tik ai lawm. Bawipa cu kan kawl tik ai lawm. Bawipa cu kan kingh tik ai lawm. Tuak manu minung cu mu kan hal tuk hna cu an i lawm men la lo. Nan chung le nih tangka an i cah tuk hna cu nan i lawm lo. An i chawnh tuk hna man ah khin nan celh lo. Sinain Bawipa cu kan hal tikah ai lawmmi Pathian si. Kan kawl tikah ai lawmmi Pathian si. Kan kingh tikah ai lawmmi Pathian a si kha zeitik hmanh ah philh hlah u ti kha tuchun ah sawm kan duhmi hna cu si. Kan hal tikah ai lawm, kan kawl tikah ai lawm, kan kingh tikah Bawipa cu ai lawm. A caan ah cun mu, aw khua ka ruat, khua ka ruahmi cu thlacamnak tlang ah khin mi cheukhat khi nichiar te thlacam piak duhmi an um. Nichiar te khi thlacam piak duhmi an um i Nikhat ka campiak hna, a thaizing an ra ṭhan, a kiptu an ra ṭhan i an ni linak hrawng khi cu kai thup pah cang. Lih lo te bak in mu, an ni linak khi cu kai thup pah cang. Voikhat hna cu Norway in a rak rami ka ṭapa si. Ani ka nizan ti ni i amah kong tette ka khammi kha si. Ani khatnak tette ka khammi kha depression a ngah ruangah Norway in a rak rami si cu mu. Thlacamnak tlang ah ni 21 ro ul khan ni um ni chiar te bak hi thlacam a ka fial i ka calh ve ti lo i nikhat cu zung khan ah ka phanat kha a hmuh la ka ti lo ka phanat kha ka luh ka luh le zung kham bak ah ka phanat ka chia a um lo tin hngal selo kir se ka ti le a lut ṭhiamṭhiam a zoh hrim zoh lo ka phanat ka a zoh hrim zoh lo a lut le khoi siam ah mengku te a ti kan nau nu nih a vai ai din rua e maw pakhat khat midang nih appointment an tuah rua rak ra ṭhan te a ti ah ka hngah la ti ka theih cu aw zung khan le vei cu kan nih cu atu ka chim mobile hum si le ti thawngpang ai thei tuk cu aw ai lawi ai timh ṭung lo ka ti le a ṭhu ka chuak ve bak lo nazi cheu bak a ṭhu le kan nau nun nih khan va lawi law van ra ṭhan te ko ti la poi lo a lawi hlan lo chung ka hngah la ti thla zong ka cam kho lo Bible zong ka rel kho lo le ai ṭhu lo ti ka khan kal ka ai ṭhu lo ka hngah ko la ti mah khan cun ka ruahmi cu a rau lehlam ka ti a rau lehlam chuak zok ko ning ka ti le ka chuak le oh kan hngah hi na rat hlan lo tiang kan hngah la kan ti na rang ngai hi ti oh ko si ka ti thla ka cam piak i ka panh ve ti lo cu mu thla cu ka cam piak i a hei ka thawh i siama mengku a ka ti hoi te keimah hi mu kum li kum nga bantuk hong ka ruat a ka ti atu lio te cu kum li kum nga ngakchia te khin hong ka ruat ko na ka ngai tuk te la keimah bantuk hna an hnawh mi an um la lo hi ka thlacamnak tlang rami ah keimah bantuk hna an hnawh mi an um la lo kum li kum nga minung khin hong ka zoh aw. Kum 40 cung hong ka zoh hlah. Kum li kum nga bak in hong ka zoh law mah na ka ngaihthiam khawh peng la ka ti. Oh. Mah hi pei mah Bible ka rel bak hin pei ti. A hawipa nih cun a inn chung cun hna ka hnawh hlah. Innka ka hrenh cang i ka fale hi kan it cang. Nangmah thil pek awkah ka tho kho ti lo a ti. A si ahcun zeitindah a tuah kun lai? Amah cu na hawi a si ruangah a tho in na herhmi changreu kha an pe lai lo nain ningzak loin na hal peng hrat caah khan na herhmi paoh cu an pek ko lai. Ṭhu peng ko. A dang cu sau an ṭhu ngam lo cu an ning a zak an lawi cu. Nih cu ṭhu peng ko. Ka chuah hlan lo chung hrim ka ṭhu. Ka takam voi khat lawng si lo mu a voi hi a tampi to ko. Tuak u law van ka tuak pek hmanh u. Thlen hnih deng khual ka tlawn dah ti lo ni chiar thlacam piak timi khi mu. Nain keimah lei nak amah lei rak si deuh cu. Amah lei kap nih khan campiak lo awk ṭhalo bak khan a um peng ve tikah cun campiak si ko cu. Kha dawtmi hna zeidah hi kan chim ka duh ti si ahcun minung cu khakha kan si ko. Nain Pathian cu kan hal tikah i lawm, kan kawl tikah i lawm, kan kingh tikah i lawm. Thlacamnak cu Pathian he kan i pehtlaihnak tawhfung a si. Van ka zul ta thlacamnak cu Pathian he kan i pehtlaihnak tawhfung a si. Pathian nih kan i pehtlaihnak thlacamnak in si. Mu thlacamnak cu Pathian nih kan i pehtlaihnak tawhfung a si i pa le fa bantuk in Pathian nih kan i pehtlaihnak kan sersiam khawhnak hnga ding ahcun thlacamnak hi a biapi taktakmi pakhat a si. Pa le fa bantuk in Pathian le nangmah kha nei pehtlaihnak mu na sersiam khawhnak hnga ding ahcun thlacamnak hi a biapi taktakmi pakhat a si ti kha van chim ka duh. Cucaah dawtmi hna, zei bantuk kan ton hmanh ah Bawipa Jesuh nih thlacamnak ah teima te i kan um dingmi in a kan forh. Zeicahtiah thlacamnak cu zumhnak a langhtertu a si. Thla na cammi nih hin Bawipa cungah zumhnak na ngeihnak na langhternak pakhat a si, lam pakhat a si ve. A hmaan ko cu thla na cam lo cun Bawipa nei bochan lo tinak si ko cu. Thla na cam lo cu nangmah le nangmah na fimnak, na thil ti khawhnak, na ngeihmi nei bochan tinak si ko cu. Nan thla na cammi nih khin dakaw Bawipa keimah nih zeihmanh ka tuah khawhmi um lo, nangmah kan bochan ti na langhternak khi si. Thla na cammi nih khin Bawipa nei bochan taktak ti khi a langhter. Thla a cam lomi cu amah fimnak, amah ṭhawnnak, amah thil ti khawhnak ai bochanmi an si. Cucaah cun dawtmi nah Pathian fale kan nunnak ah hin thlacam lo a ngah lo. Thlacamnak hi i ṭhen a ngah lo. Zei ruangah Bawipa lo in zeihmanh na tuah kho lo cu. Bawipa Jesuh lo in zeihmanh na tuah kho lo. Cucaah cun thlacamnak hi i ṭhen cu ṭih a nung tuk. Jesuh he i ṭhen cu ṭihnung tuk. Nihin ah inn ngeih lo te hna ṭihnung lo. Motor ngeih lo te hna hi ṭihnung lo. Nihin ni ah ṭih a nung taktak mi cu Jesuh he i ṭhen hi si. Nihin ah ṭih a nung taktak mi cu Jesuh he i ṭhen hi si. Thlacam he i ṭhen hi si. Zumhnak he i ṭhen hi si. Cucaah cun tuchun ah Pathian fale hna thla na cammi nih hin Bawipa nei bochannak na langhternak a si. Cucaah thlacam hi ngol hna hlah usih. Nihin ah kan thlacam lehnak kan hmuh rih lo hmanh ah kan lung dong hlah usih. Nihin ah kan thlacamnak lehnak kan hmuh rih lo hmanh ah kan thachia hrimhrim hlah usih. Nihin ah rawl ulh thla kan cammi a phi kan hmuh rih lo hmanh ah dawtmi hna na thlacammi a tlawm deuh rih caah a si. Bawipa nih tam deuh in cam rih seh ti an duh caah a si lai. Tahchunhnak ka van lak hmanh la mu. Voikhat cu thlacamnak tlang ah khin kan naunu pakhat a rak ra. Thlacam a cahmi a tam tuk ko. Kawlram kong a si, a nu le pa kong si, a pi le pu kong si, thlacam a cahmi lisi a tam tuk hringhran. A zo le mah ahcun ni zeizah dah um na um lai timi ah khin one day ai te. Kan prayer prayer request link ah khin thlacam a cahmi cu hiset bak si a chet pasarih pariat. Ni zeizah dah na um lai timi ah one day ai ti. Pastor nu nih bring her a ka ti. Vala au a ka ti. Ka auh le hi a chet pasarih hi maw nikhat ah na lim la ti. Le mah minu nih nangmah nih cam ding kan fial mi si ti. Le pastor nu nih mi hi cu keimah ka cam la lo nangmah cam ding si ti. Cu ruangah cun te nikhat ah hin hi vialte na cam kho la lo te. You must stay 7 day at least ati. Ni sarih na um lai ti. Ni sarih chung rawl na ul la le ni sarih chung hi hi thla na cam la ti. Zeitin tla nikhat ah hi vialte na cam khawh la ti. Le kan chuak a hmai pat bak ti lo. Kan chuak le siama mengku me hi thlacam cahnak si lo mu ka ti. A si ko ka ti. Ya thlacam kan cahmi cu nanmah nih nan cam la lo mu ka ti. Si kanmah zong nih kan cam ve lai nain nanmah hrimhrim nih nan cam ve hau. Dawtmi hna, thlacam timi cu evangelist lawng nih an cam dingmi si lo. Pastor rian lawng si lo. Pathian fa a simi paohpaoh kan rian si. Thlacam cu Pathian fa a simi paohpaoh nih thla cu kan cam ding si. Hika zawn tiah hin Bawipa nih ngol loin pehzulh tein thla kan cam peng dingmi kha hika hin Bawipa Jesuh hrimhrim nih a kan forhfial timi kha kan hmuh khawhmi cu a si. A ti ko cu ta na hawi a si ruangah an pe lai lo a ti. Na hawi a si ruang khan a tho in na herhmi kha an pe lai lo ti. Ningzak lo in na hal ruang tu ah khan a tho lai an pek lai ti cu. Cucaah cun tuchun zongah thazaang pek kan duhmi hna cu ngol loin thla cam hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Kan halmi kan hmuh rih lo zongah aw ka thlacammi a tlawm deuh rih la si hi teh. Kha tahchunhnak a dawtmi hna thil pakhat khat na luatnak ding caah thla na cam maw? Thla na cam nain rawl zong na ul maw na luat kho rih lo? A si ahcun cam rih hau tinak si ko cu. A fiang ko cu. Rawl ni sarih na ul, na luat khawh lo cun ul a hau rih tinak si ko cu. Thlacam timi khi mu zeitindah nan ruah? Zumhnak in thla kan cam a hau. Pakhatnak ah zumhnak in thlacam timi cu Bawipa nih a kan leh lan lo chung thlacam khi dawh si cu. Ah, ni hleili rawl ka ulh nain ka luat kho lo. Oh, ni hleili rawl na ulh khawh lo, na luat khawh lo cun a hau rih tinak si ko cu. A hau rih tinak si ko cu. Kha. Zan khuadei thla na cam. Nei tei kho rih lo. Na taksa duhnak. Si cun na cam rih a hau tinak si ko cu. Si ko lo maw? Kan thlacammi a tlawm tuk rih caah si men lai cu. Zei he dah ka lawhter tuk ti ai lo men lai lo na zei he dah ka lawhter tuk ti ahcun mu kha tahchunhnak ah angki zun khat ah khin nanmah Denmark in zanga si ko seh ti mah angki te kha cawk na duh tuk ngeih na duh tuk hruk na duh tuk lama kha nangmah ah zakhat na ngei nan zanga si tikah zeizah dah ai duh Zili ai duh. Zili ai duh tikah cawk na duh nan na caw kho hme maw? Caw kho hlah. Zei ruang ah? A zaat lo cu. A zaat lo cu. Zakhat lawng na nei cu na mah angki kha zanga si cu. Zili ai duh rih cu. Kha kha nei khon rih hau cu zili kha. Mah tikah cun na cawk khawh te ko lai cu. Cawk khawh lo cum la lo cu. Na cawk khawh te ko lai cu. Mah tu cu zali tu kha van ngeih chap na hau ko cu. Le zali na ngeih khawh nak hnga ding caan rian maw na ṭuan la na kawl hawl la dah. Mu si lo lo mi kha na hal hna la kha kha si ko. Chim duhmi cu nangmah luat na duh tei na duh ve he tiah thla na cam ve na tei khawh rih lo ahcun dawtmi hna thla ka cam ko na ka tei kho lo ah thlacam hi zeihmanh si lo ti hlah na thlacam mi nih a zat deuh rih lo caah a si. tam deuh in thla na cam hau rih tinak si ko cu. Fak deuh in thla na cam hau rih tinak si ko cu. Mah ruang khan kan thlacammi leh a si colh lo tikah khan lungdong in um hna hlah usih. Thachiat in i la hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Na ngah lo zongah thla na cam pengmi nih khan pei na zumhnak a langhter cu. Aw Bawipa nih amah caan ah a ka pek te ko lai ti na langhternak pakhat a si ve. Keimah zong Times Square rian ka rak ṭuan pah in ni 20 le nikhat Bawipa nih a ka hruai i zeihmanh ka thei lo. Bawipa aw timi zong ka thei lo pakhat hmanh. Zeihmanh ka thei lo. Thla ka cam Bible ka rel. Zeihmanh Bawipa lehnak ka thei lo. Nain ka tha chia lo. Ka tha chia bak lo. Ka kal ṭhan ko. Ni 14. Ka thei ṭhiam lo. US ah ka ra. Mi inntang basement te khi ka um kho maw ka ti hna. Na um kho ko an ti cuka cun ni 20 le nikhat Bawipa nih a ka hruai ṭhan. Ka thei lo. A voi hnihnak nan ka senh ṭhan maw? Thlacam ka duh ṭhan ka ti. Na duh ahcun um ko an ka ti. Ni 20 le nikhat Bawipa nih a ka hruai ṭhan. Mah tu ahcun Bawipa nih hi Baibal hmang in bia kaa khat ti a ka ruah. Cucu si ko. Nain ka tha chia lo. Ka tha chia bak lo. Bawipa nih amah caan ah cun hi vialte hi a ka leh te lai ti hi ka zumh tuk. Amah caan ah cun hi vialte thla ka cammi hi pakhat nu pakhat in amah caan ah a ka leh te lai ti cu ka zumh bak. I Bawipa caan a phan i mu Bawipa nih ka thlacamnak hi mah lio thla ka rak cammi khi pakhat nu pakhat a tu tu an Bawipa nih a ka leh thluahmah. Galati del thum cang 20 le cang ruk van kau hmanh usih. Galati del thum cang 20 le cang ruk. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin Pathian fa nan dihlak in nan si cu zumhnak thawngin a si ti. Kha. Dawtmi hna, Pathian fa zumhnak a ngeimi na si ahcun thlacam ngol hlah, kawl ngol hlah, kingh ngol hlah ti kha tuchun ah Jesuh min sawm kan duh hna. Khrih Jesuh pehtlaihnak thawngin a ti. Pathian fa nan dihlak in nan si cu zeitin ti zumhnak thawngin a si tiah a ti. Cucaah Pathian fa zumhnak a ngeimi kan si ahcun thlacam ngol hna hlah usih. Bawipa kawl ngol hna hlah usih. King kha ngol hna hlah usih. Kha. Sinain mu atu tiah hin kan i ralrin herh tukmi te um. Cucu zeidah a si ti si ahcun zumhnak in thla kan cam hnu ah khin a phichuak cu a phichuak zoh lo kha a biapi tuk. Ka van nolh rih lai mu. Zumhnak nih cun thlacam hnu i a chuak colhmi a phi khi a zoh lo. Ka nolh rih lai mu. Zumhnak nih cun thlacam hnu i a chuak colhmi a phi kha a zoh lo. Kha tunai ka chim cang kha mu. Zumhnak in thla ka cam. Sinain a ka let maw let lo timi kha ka zoh lo. A ka leh le leh lo um ko seh. Ka cammi kong ah khan amah Bawipa hi pehtlaihnak caan ka hmanmi kha a sunglawi tuk cang ka ti. Ka van nolh ṭhan lai mu. Thla ka cammi a ka leh le leh lo kha um seh. Ka halmi a ka pek le pek lo kha cu um rih ko seh. Kha ni 20 le ni kha cung Bawipa ni fate, zing fate, zan fate amah Bawipa hawikomhnak in caan ka hmanmi hmanh kha a sunglawi tuk cang. Cucaah cun zumhnak thla kan cammi nih cun thla kan cam hnu i a phichuak kha a kan zohter colh lo. Mi cheukhat cu tahchunhnak thlacamnak tlang ah an ra cu mu. Ni 40 hna khi Bawipa nih a hruai hna. Ni 40 an van i lim i sampi an ei i zeitindah thluachuah na co ka ti hna khin kan co lo an ti cu. Ah, zei ruang ah dah nan co lo? Ni 40 bak Bawipa nih an hruaimi hna, an limpiakmi hna hi zei ruang dah nan co lo ka ti Bawipa aw kan thei lo an ti. An di a riam lomi lo ka ti duhmi hna cu Bawipa aw cu nan thei lo sinain Bawipa pei nan sinah um hi. Bawipa aw cu nan thei lo nain Bawipa bak pei nan sinah um hi. Hi hi minung nih tuah khawhmi si ṭung lo. Bawipa nih a tuahmi pei si cu. Bawipa aw na theih hmanh ah nawl na ngeih lo cun zei thla santlai ka ti. Ni 40 kha Bawipa nih in chawn in chawn selaw pakhat hmanh nawl na ngeih ṭung lo cun zeidah hmual a nei. Bawipa nih an umpi mi hmanh hi a za tuk cang. Bawipa nih an umpi hmanh ah hin i lawmh tuk ding na si cang ka ti. Bawipa chawnh le chawnh lo cu um seh amah nawl seh a duh a kan chawnh la duh a chawnh lo si ko. Amen. Ni 40 rawl nan ulai na kan chawnh hna tiah khoika Bible dah nan hmuh? Ni 20 in na ka rawl nan ulai kan chawnh hna tiah khoika Bible dah nan hmuh? Nan nih nih nan thinlung dihlak nan ka tik tu cu kan leh hna la ti ko ee. Ka chim duhmi cu dawtmi hna zeidah a si kan nih cu kan ra riangmang le Bawipa hmai ah khin raw ka ul hi rak ka chawn ti pungsan bakin kan ra cu. No. Chawnh lo chawnh lo cu amah nawl si. Bawipa nih an umpi mi hmanh hi nei lawmh tuk ding si cang. Bawipa nih an umpi mi hmanh hi nei lawmh tuk ding si cang. Cucaah cun a phichuak kha zoh colh hlah. Tuchun ah zaangfah kan nawl hna. Thla na cam tikah a phichuak kha zoh colh hlah. Zumhnak i thla kan cammi nih cun a phichuak kha a kan zohter colh lo. A phichuak kha a kan zohter colh lo. A phichuaknak hmanh in amah Bawipa he hawikomhnak i caan kan hmanmi kha a sunglawi tuk cang. Amah Pathian he caan kan hmanmi kha a sunglawi tuk cang. Cucaah hin minung tampi cu thla kan cam khin dawkaw a phichuak bak kan zoh colh ko. Thla kan cam kan cam le kan cam dih bak in zei hi kan ruat bak lo. Kan halmi kha kan ngah colh maw ti bantuk. A phichuak lawng te kha kan zoh. Van ka zul ta u zumhnak nih cun thlacam hnu i a chuak colhmi a phi kha a zoh lo. Zumhnak i thla kan cam tikah cun thlacam hnu i a chuak colhmi a phi kha zoh lo. Cucaah minung tampi kan zumhnak a rawhnak cu hi si cu. Kan zumhnak a rawhnak hi a ruang kan chim hna la mu. Thla kan cam hnu i a phichuak dawh kan zoh colh cu. A kan leh colh le ei ka zumhnak ṭhawng tuk kan ti. A kan leh colh lo ah le ka zumhnak a der tuk kan ti. Thlacam a kan leh miak in kan zumhnak a ṭhawn le a der hna kan i tah cu. Cucaah cun tuchun ahcun thlacam hnu i a chuakmi a phi kha zoh colh hna hlah usih ti kha Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Thlacamnak thawngin Pathian he sermi pehtlaihnak tu kha zoh deuh u. Thlacamnak thawngin Bawipa he pehtlaihnak na ngeihmi tu kha zoh deuh. Kha Bawipa hmai ka kun i Bawipa lehnak ka rak thei bak lo. Nain ka ngol lo, ka tha chia lo. Nain dawtmi hna, atu ah cu mu Bawipa hi hawikomhnak caan ka lak lengmang tikah cun atu ah cun thla ka cam tikah khin ti thla ka cammi kong ah khin Bawipa nih atu cu rianrang tein Bawipa lehnak ka ton peng. Kha tahchunhnak ah Kum Mary pa na naupa ram atu he Khoi a nan nupa tem van dir to u. Kan kut van beng ta hna usih. Bawipa thluachuah pe hna seh thu u. Nikum ah khan ti an khua ka kal i mah ka ṭa tu cu a rak i pum lo. Le ai pum bal lo. Ai pum bal lo. I kum le mi inn kal um lo mah lio zongah mi inn ka kal lo khoi kai hmanh ka kal lo thlacam piak duhmi cu biakinn si lo le kei ṭhumhnak ku jap ṭha te inn tu ah khin a ka cam piak hna le voikhat ni cu ka u ka hei ti ko le Mary pa hi Mu kumkhua zeitin dah kan i hlat ka hei thi lo te. Sako se upatnak ah mu ku Mary pa van ti ko ning law. Amah hi a ka thlahtu zong si lo. Cu pu mu mah ni cil ngil kha zeitin dah si anmah chung nih hin thlah ding ka si. Le an ka thlahnak khan an inn ah van pial ta usih an ti le kan pial ta le ah vai ka naute hi amah a zumhnak si ve lai cu ti mah ka naupa te thla rak ka campiak ve law a ti le cun thla ka campiak thla ka campiak i a nupi hi ti Kawlram ah um khoi khoika dah um Hakha um le mehi hi a lak khawh nak phanh khawh nak hnga tiah thlacam a ka fial le thla ka van campiak i Bawipa bia ti ra colh ni sarih ro ul seh ti ni sarih ro ul seh law nawl a ngeih cu a nupi a phan lai a sinah ti anih zong cu a mak ngai ve nawl ngeihnak kong zong mu thawngṭha cu a ngai bal lo cu a ra bal lo nain mah cu te cu a mak tuk ve Bawipa nih a thinlung rian rak ṭan ve la a rak ul colh ve le an nu phan ko khi a pawng te ṭhu ko khi ka hei chim duhmi cu mu khi A luan ciami caan ah caan saupi Bawipa lehnak hmanh ka rak thei lo. Sinain lungdong lo tein lungdong lo tein Bawipa hmai ka ṭhut lengmang mi nih khan amah Bawipa he pehtlaihnak kha a sersiam thluahmah i a hnu ah cun keimah pumpak ca lawng hmanh si loin mi pakhat thla ka campiak mi kong hmanh ah khan Bawipa bia a ra i an zumh i nawl an ngeih ahcun khuaruahhar khin Bawipa bia khi a tling ti kha ka chim duhmi si. Cucaah cun dawtmi hna thlacamnak thawng in Pathian he sermi pehtlaihnak tu kha zoh deuh u. Ziah dawtmi hna Bawipa sinin vawlei thilri halnak in amah Bawipa hi i komh na duh deuh lo maw? Kha. Amah Bawipa hi i theihhngalh na duh deuh lo maw? Amah Bawipa hi i yin hi nan duh deuh lo maw? Amah Bawipa nei yin hi ahcun na herhmi paoh a neih dih ko hi cu. Atu ah khin thlacamnak tlang ah ti pastor nu nih khin thil te pawl khi taksa leng ka herhmi khi a ka cawkpiak lo hei ti ko ning. Nain dawtmi hna kan umṭimi le kan ṭhutṭimi le kan dirṭimi khi a sunglawi tuk ka ti. Ka herhmi thilri ka herhmi phanat hei ti ko si mu ka herhmi dangdang a ka cawkpiak lo hmanh ah amah he kai pehtlaih khawhmi amah he ka ṭhut ka dirṭi khawhmi khi thluachuah a si ka ti. Nihin ni ah hin thla na cammi thil te kha na halmi thil te kha Bawipa nih an pek rih lo hmanh ah thlacamnak amah he pehtlaihnak na sermi tluk na sunglawimi um lo. Cuti i ngol loin thla na cam lengmang ahcun na pa lungthin kha na pemh thluahmah lai. Bawipa lungthin kha na hngalh thluahmah lai. Amah ruah ning kha na ruah thluahmah ve lai. Amah hmuh ning thil a hmu khomi na si ve lai. Zeidah thluachuah ka hmuh rih ka van chim hmanh lai mu. Cuti ah Bawipa aw hi ka rak thei bak lo. Le mi nih hin tutan thla na cammi cu Bawipa nih zeitin thla an chawnh ti hal khi a rak um ngai caw. Chim awk hi ka thei bak lo. An ka hal la ti tu hi ka phang. Chim awk ka theih lo tuk ah khin mu. Asinain atu bak ah hin zei thluachuah dah ka co ti sa thil pakhat khi piahtana kan tong ministry rianṭuannak cu mu minung hi kan lungthin ai khat lomi tampi ve cu ti harnak kan ton bak ah khin ka ruah colhmi um oh hi lio ah hin Bawipa Jesuh hi van um ve sehlaw Bawipa Jesuh nih teh mah caan ah zei bia dah a chim hnga timi ka ruah colh ma cu te ca tu thluachuah ka co tukmi hi si thil pakhat kan van ton ah khin keimah khi ka holh la ka van ti bak ah khin ai ai i din rih ti khi keimah le keimah khi kei ti hi lio ah hin Bawipa Jesuh hi atu meeting kan tuahnak khan ah hin ṭhu ve seh law hi bia hi ngai ve seh law ka bawipa nih teh zeitindah a leh hnga zei bia dah Jesuh nih a chim hnga timi ka ruahmi nih khin tampi thluachuah a ka phurh. Thil na ton tikah mah ka tonmi ah hin kei nih cun hitin ka leh hnga kei nih cun hitin ka leh hnga Jesuh nih teh zeitindah a leh hnga ai dang lengmang keimah nih kei timhmi leh dan le Bawipa Jesuh nih a leh dan kha ai dang lengmang minung cu tisa kan si tisa thil hi leh kan timh lengmang cu na Bawipa lei in ka van ruah tikah teinak ka hmuh lengmang cucaah cun Bawipa Jesuh nih zeitindah a ruah ve hnga hi kong ah hin Bawipa Jesuh nih zeidah a chim hnga timi te van ruahnak caan te ka van hmuh lengmang mi te kha kei cu thluachuah ka ti ko atu ah hin mu dawtmi hna inn kan nei lo kan nih nupa cu atu thlacamnak tlang cu kanmah ta si lo cu mah khi mobile inn te kum zakhat use a si cangmi atu khi kan zel cu ka pasang nih cu hmuh cang a dang cu ku Sofia pa nih khin a hmuh ko lai na a ruah awk a thei hnga dak maw kan kan zel an ti ma tuang phah khi color pathum si a ruang cu khi zei an ti khi a mot tuang kha a mot a tang ah khan a va tla a tla cang le thlen hau le kan a le makha a hla tuk cangmi tuang kha rak si kum zakha use a rak si cang te khan makha pakha um ti lo makha ṭih ṭih um ti lo le a dang kan bal a tlawm bal a tisa ṭha deuh mi na an van i hnin na cu nga lo le hitin a van ti ṭhan le a color dang kan ben ṭhan le kan tuang hi color pathum si zel pathum si Vawlei lei in chim duhmi cu ti inn kan nei lo lo kan nei lo inn kan nei lo dum kan nei lo asinain Bawipa he pehtlaihnak kan neih khawhmi Bawipa hawikomhnak kan neih khawhmi hi a za tuk a za tuk a za tuk Hi vawlei thamtham cu zungzal kan nun ṭung lai lo. Cucaah zeidang nak hmanh in thlacamnak thawng in Pathian he sermi pehtlaihnak tu kha zoh ko hna usih ti kha Jesuh min sawm kan duh hna. Eh, amah Nizan ah ka chim cang kha mu. Bawipa hi pehtlaihnak na ngeih ahcun Bawipa nih an fialmi rian ka um peng ka ti kha mu. E, asi Bawipa nih kan herhmi cu a kan pek. Herhbaumi zeihmanh kan nei lo. Atu zong cu umnak inn cu a kan pek ko cu mu Bawipa nih. Herhbaumi zeihmanh kan um lo. Kan herh leng tiang hmanh khin Bawipa nih hin a kan pek ko. I a caan ah cun ti ah hei chim ko ning lu ti ka van i thawh lai hi si ka van i thawh lai zan ah hin kan upa pakhat nih laksawng a rak ka pek chek chek a rak ka pek le ka zoh le dollar thong ah a ka pek thlacamnak tlang ra mi pa nih le chek cu a van ka pek le chek cu ka zoh le thong nga se le tlawmpal te tial ai palh le 5000 only ti ding si cu te check ah khan 500,000 only ti tinga la tinga cha se la lo ka ti le check tial nu ah khan a number tial mi um khi o number te kha 1 2 3 ka van re le number kha thonga se nan a tial mi ah khan 500,000 ti bak si mi hi nei palh ko lo maw ka ti la sorry bak si kei palh 5000 kha si ko ka ti 500 a ngei zong ka ngei lo ti tinga cha la thong nga thong nga si thong nga si i ma khan ka phiat 100 timi te kha ka phiat i na tun khawh lo cun hong ka chim ṭhan te a ka ti i ka tun thong nga cu ka tun i mah khan ai keimah cu ka vai i lawm hei ti ko ning le thong nga te ka ka van i tun ah zeidah khi kan inn mu atu thlacamnak inn tete khi remh dingmi te um ve cu mu ha zeithla kan remh hnga ti ka van ruah lio te bak ah khin te ah ka mah cu keimah nih ka ruahmi si cu mu asiah te ka te Bawipa Jesuh nih te atu ka dirhmun ah dir ve selaw hi hi zeitin thlah tuah hnga ti ka ruat. Bawipa Jesuh nih teh zeitin thlah tuah hnga ti ka ruah bak ahcun Bawipa ruahnak a ra colh. Bawipa ruahnak cheuhnak ra colh. Bawipa nih bia ka ruah colh. Ka fa atu i rawl a ulhmi khi na hmu maw a ka ti. Na hlei le a ulhmi pa khi na hmu maw a ka ti. Bawipa ka hmu ti. Inn man pek awk an nei ti lo. Anmah khi thong nga ning tein pe hna ti. Ka auh. Ka auh i chak in thong nga cu ka dawt kha ka auh ve. Ka dawt kha nuar in a rak tlun bak si. Kha dawtmi cu tucun si tiah ka ti. Ai ziah Bawipa nih a ruahnak an cheuhmi cu ya kan tuah la lo a ti. Le thong nga cu chek kha ka lak le ka dawt nih khan thong nga ṭial piak. Ka va auh. Amak tuk. An inn ah minung 11 an um i amah lawng rian ṭuan. Zumhnak bak in an nung food stamp an la lo. Food stamp an sok lo. Cu ahcun rawl ka thinlung ah a chuah tuk i Bawipa nih a ka fial tiah ka ruah ko a ti. Zei in ti khi no pay mu no point ti si khi point um ve lo pay ve lo bak hin a rak ra. A rak ra. Amah lawng rianṭuanmi si. Cu cun vacation a nei ti lo i phei lo ding in a rak ra tlang ah. Zarh hnih rawl ulh zarh khat eh, zarh hnih rawl ulh zarh hnih i dit thla khat chung a rak ra. I a van phak bak ah khin ka thinlung ah khin a rak ra cu ka zoh ah khin ka fa tuten cu a ti vialte hi ti a din dingmi vialte hi okay pe u ti kha a rak ra. Mah ti a din dingmi vialte kha ka va chiahter hna a khaan ah khan a man zeizah thla si la hong ka ti a man um lo Bawipa Jesuh nih an pekmi si ding ka ti le kai lawm tuk a ti. Mah hnu cun chak cu thong nga cu kan ṭial i ka phanh lai zing eh, hi ka van i thawh lai zing hi inn inn hlei khat ah ka rak chok cu mu ka auh i mah khan kan nupa te cun chak cu kan pek i a zoh i a mitthli tla thluahmah a tla thluahmah i ka nun chungah hin a ti ka nun chung timi cu hi kum ah hin e ti hi bantuk thil hi ka tong bal lo ti hi bantuk thil hi ka tong bal lo e ti kai lawm tuk ti tu thla hi zeitindah inn man kan pek te lai ti hi ka ruat e ti chikkhat te zeitindah kan inn man kan pek te lai ti ka ruat le ah Bawipa nih khang ko seh tiah ka ti le ka ruat ti lo ti le Bawipa nih a kan khan piak taktak a ti le amah zong ai lawm tuk. Zeidah chim ka duh? Oh, ikhon ikhon i hmailei ah hi tlang hna kan um thai lo sual ah hmailei ah inn te hna zong cu kan er ve la tikin minung hlei in cu mu fim duhnak ka ti lai cu ti khon duhnak zong minung thinlung cu a zer tuk ti ah kin ti a hong chuak tawn ko cu a hong chuak tawn ko cu ziah kai pheh lai si lo maw Bawipa hmai le na hmai ah sinain Bawipa nih hin hi lio ah hin ka dirhmun an dir si law hi tangka hi zeitindah a tuahnak hnga ti ka ruat. Hi tangka hi zeidah a tuahnak hnga ka ti te cu Bawipa ruahnak cheuhnak ah ra. Kan van pek taktak tikah cun ti amah mai lawm deuh hnga kanmah nupa dah kan i lawm deuh hnga? Kanmah nupa kan i lawm deuh lai tiah ka ruah. Cucaah cun tuchun ah thlacamnak timi cu herhmi halnak lawng si lo, duhmi va halnak lawng khi si lo. Thlacamnak timi cu Pathian he pehtlaihnak ngeih a si ti chimh kan duh hna. Thlacamnak timi cu Pathian he i pehtlaihnak sernak a si. Thlacamnak nih Pathian he pehtlaihnak a ser ti tuin ka ti lai mu. Van ka zul thah thlacamnak nih Pathian he pehtlaihnak a ser. Thlacamnak nih Pathian he pehtlaihnak a ser. Kha. Atu i kan van relmi Luke kha van kir ṭhan ta usih law Luka thawngṭha dal 11. Luka thawngṭha dal 11 caang 33. Luka thawngṭha dal 11 caang 33. Hi tluk i nan ṭhalo ko na hin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i a ummi nan Pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai tiah a ti. Hi tluk in nan ṭhalo ko na hin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i ummi nan pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai ti. Hi Baibal cacang nih hin zeitluk in dah kan pa a ṭhat timi zong kha biapi ah chiah. Zeitluk in dah vancung khua ummi kan pa hi a ṭha tukmi Pathian a sinak kha fak pin a chim. A timi cu nan ṭha te bak lo hi mu Bible nih hi tluk in nan ṭhalo ko nain ti nanmah hmanh nih nan fale kha thil ṭha pek nan hngalh ahcun vancung ummi nan pa nih cun amah kha zeitin ti Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai ti. Pathian nih cun dawtmi hna na ca a ṭha lomi thil cu an pe bak lai lo. Na hal zong na duhmi paoh hi na ca an ṭha dih lo cu. Kan duhmi paoh hi kan ca an ṭha dih lo cu. Cucaah cun na duhmi paoh an pe bak lai lo hi mu. Thla na cam ko, a hmaan. Na duhmi paoh an pe lai lo. Zei ruangah kan duhmi paoh hi kan ca an ṭha dih lo. Kan duhmi paoh hi kan ca an ṭha dih lo. Cucaah cun kan duhmi paoh hi Bawipa nih a kan pe lai lo. Cucaah cun na duhmi paoh hal hlah. Na duhmi paoh hal hlah. Na duhmi paoh kha Bawipa nih an pe lai lo. Zei ruang na duhmi paoh kha na ca an ṭha dih lo. Ka Peter cakuat pakhatnak van kau rih usih. Peter cakuat pakhatnak. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarih ka rel lai. Peter cakuat pakhatnak dal nga caang sarih. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u ti. Pathian sinah kan thilrit, kan lungretheihnak vialte kha Bawipa sinah bungh ding in a kan forh. Mu Bible ca nih amah nih an zohkhenh hna caah ti nan thilrit nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u tiah ti. Zeicahtiah amah cu a ṭha i a zaangfahnak cu zungzal in a hmun ti. Bawipa cu a ṭha tuk i a zaangfahnak cu zungzal in a hmun. Cucaah cun dawtmi hna, thla kan cam tikah kan taksa duhmi kan halmi a kan pek lo tikah khin kan tha chia hna hlah usih. Thla na cam i Bawipa nih an pek lomi cu aw Bawipa nih ka ca a ṭha rih lo a ti le si ko hih ti ko hna usih. Si ko lo maw? Thla na cam Bawipa nih an pe rih lo. Aw Bawipa nih ka ca a ṭha a ti rih lo caah si ko. Amah nih a theih bik ko, keimah ca a ṭhami a theih bik ko. Cucaah cun Bawipa nih a ka pek rih lomi a si tiin ruat hna usih law dawtmi hna lungdong in um hna hlah usih. Thachian um hna hlah usih ti kha tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Thla na cam deuhdeuh, na kawl deuhdeuh tikah khin tukforhnak hi a tam deuhdeuh ve cu. Thla kan cam deuhdeuh, Bawipa le kar kan hlang deuhdeuh, kan i pumpe deuhdeuh, tukforhnak a tam deuhdeuh i a cheu cu. Ah, thla ka cam deuhdeuh le ka va hi zu ding deuhdeuh le thlacam hi a ṭha rua lo an ka ti. A ka timi bak an um. Indiana ah kan unu pakhat nih a van ka chawnh i Siama mengku a ka ti hawi ti kei cu thlacam hi ka ṭih pah a ka ti ziah ka ti i thla ka cam lo lio hin kan pa hi mah tluk in a ding lo a ka ti atu hi thla ka cam le tuk a ding deuh cu a ka ti rawl ka ul a zual deuh deuh a ti thlacam bak hi ka ṭih a ti A timi nan um kho men tuchun zongah thla ka cam deuhdeuh thil hi a zual deuhdeuh mi lo tiah a ti khomi nan um kho men. A si a si tukmi si ko. Satan cu a chuah lai ahcun a van buai ta cu. Satan cu a chuah lai ahcun oh, a van cian ta cu. A si ding si cu chuak ding ka si ko cang le cian ta ko ning ti ko la. A cian kho ding ka si ti lo. A cian kho ding ka si ti lo le van cian ta ko ning ti ko la. Mah ca cun mah bantuk ko ah khin e ka thlacammi pei Bawipa nih rian ṭuan cang Satan hi a cawl ve cang hi tu ca thla na cam i zeihmanh zong mu a um lo ahcun ruah ngai hau cu. Thla kan cam tikah zumhnak thla kan cam tik Satan nih ṭih cu teh he tiah cawlcang cang cu teh makha pei na doh chih ho cu a dongh tiang khakha a biapi tuk. Cucaah cun thla kan cam deuhdeuh thil a ṭha deuhdeuh lai tiah ruat colh hlah u. Thil a chia deuhdeuh khomi si. Mah bantuk caan ah lungdong i ngol hlah. Kha bantuk lio caan ah khan fak chinchin in thlarau ral thlacamnak in a doh dingmi kan si ti kha tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Kan nu pakhat nih a fanu kha tlawmpal te damlonak ka ti hnga maw khi thinlung a fah ruangah vep a tawng, vep a zu. Vep a tawng i a vep zukmi zong khi amah le khi a level in um ve ka ti mu. A pin le pin lo khi um ve cu vep an zukmi khi mu, kuak bantuk vep an zukmi khi le maka kha a zu a zu le tampi khi a rawkmi um hei ti ko ning. A nu nih mah vialte hi keimah ruangah a si a ti i a nu cu ni 40 rawh ul a ra. A nu cu ni 40 rawh ul a ra. Ni sarih a rak ul bal cu hnu ni 40 rawh ul a ra le a fanu cu van i ṭhit. A fanu he an ra. Le ni 40 rawl a ul i a fanu kha voikhat cu a vep kha a tlau. A vep zukmi kha khi a mak tuk tlang ah cun vep zuk a ngah bak lo nain chuh khawh si lo. Hi ka hna a tenh, hi ka hna a tenh tikah khan kan chut kho bak lo. Le a zuk. Voi khat cu a lung hi lo pah ve le a chiahnak kha a thei ti lo le a nu bak a vuak ko. Kha tuak hmanh um u. A nu cu a fanu ca bak ah thlacam cu te. A fanu ca bak ah ni 40 rawl a ulh i ka thih le thih ka nun le nun ka fa a rawhmi keimah ruangah a si a ti. Keimah ruangah a si ti. Keimah nih ṭha tein ka cawnpiak lo caah Pathian bia in ka hruai lo caah ka fa a rawhmi keimah ka si caah keimah nih nunnak pek bak in rawl ka ulh la ti la rak ulh a van i ratpi cu mu. Rawl a van ulh deuhdeuh thlacam deuhdeuh a zual deuhdeuh a fanu hi. A vuak a sam tuk te nan a hnuh le te a nu nih 40 ro ulh lio mi khi aw biakinn kan i helnak bak hin an hnuh ko. Ka dawt le Brother Moses nih an hmuh le an van ṭhen. Mah hnu ah cun ihnak khan ah a nu kha a it cu ti ni 40 ulmi cu a van i dinh le ai dinh lio bak a fanu cu ralkap a tlami si cu ṭhawng tuk cu. A nu itmi cung bak ah khin a ṭhu le a ṭhuat. Mah ahcun a nu nih a ka chimh a si. A nu nih ka timi cu ka fa keimah ruangah mihin na simi si. Na duh tawk na hong ka thong a ti. A si lo. Hong ka thong a ti. Na di a riamh tiang nunu na di a riamh tiang hong ka thong ti. Thong thluahmah, thong thluahmah. Cu tluk a thawkmi cu a neh zong ai thei lo. Ah, amah nih a ka ti cu. Bawipa bak nih khin a ka khampiak ti. Bawipa nih khin ka hmai cungah khin mu a ka khampiak ti. A neh zong pakhat hmanh ai thei lo. A fah hmanh hi fak in ka thei lo ti. A el a thongh chil, a hmai thongh chil. Mi hi an khuaruahhar tuk. Ziahmah tluk in ni 40 ro a ulh lio ah a fanu cu a dam la ti na lakah a luat la ti na lakah atu hi a sual deuhdeuh ko lo hi mun ti. Kha a nu thla a camnak a thlacam ai thoknak pei atu hi a zual deuh hi an ti. Nain a chung i a ṭemṭawntu kha chuah a duh cang cu. Mah te khan he tiah khi a inn puang cang nan fiang ko lo ma. Le dawtmi hna Bawipa cu khuaruahhar Pathian si. A nu Bawipa thawng ni 40 ṭhawng tak in Bawipa nih lim piak. Sampiu ten an tlun hnun atu cu a fanu cu Bawipa thawng a dam le rian zong a ṭuan cang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thla na cam deuhdeuh tikah thil hi a zual deuhdeuh kho men. Kha lio caan ah maw i ngol lai chih. Kha lio caan ah maw za seh thla ka cam ti la lo ti lai chih. Na lungdong lai chih. Bawipa nih rian a ṭuan caah Satan khe heh tiah a cawl ve cang ti philh hlah. Cucaah cun thla kan cam tikah tukforhnak a tam deuhdeuh kho men. Nain dawtmi hna thla na cam deuhdeuh tikah cun Pathian he nei pehtlaihnak cu a ṭha deuh hrimhrim ko lai. Thla a van cam deuhdeuh a hnu ah cun nunu ka thong nanu ka ruangah hi dirhmun na phakmi hi si na di a riamh tiang hong ka thong a ti. Na thlacam an leh lo zong cam ko. Na cammi nih khan Bawipa nei pehtlaihnak ah ṭhanchoter deuhdeuh lai. Cucu pe a sunglawi tukmi si ko cu. Satan bia kha kan thinlung ah luhter hna hlah usih. Ya thla ka cam na ti, na thlacammi cu zoh hi zeihmanh ai ṭhu ṭung lo timi kha minung hmang zong Satan nih an chawnh lai. Norway ah ka unu nih a ka chimhmi cu Khrihfabu thlacam ah ka kal peng kan pan i nangmah thlacam hi rawl voi khat ei hmanh a chuahpi lo a ka ti ti. A ngaihchia tuk a celh bak lo. Kha cucu Satan aw si ko cu. Thlacam ngol dingah kha bia khi i fah sak silo thlacam ngol seh ti duhnak si ko cu. Nain a ngol hlei ve lo. A ngol hlei ve lo atu cu an pa nih zulh cang ko khi te. Kha ta kham pei si cu dawtmi hna i ngol hlah ti kha tuchun ah thazaang pek kan duh hna. Hika hin Luka dal hlei khat cang hlei thum ah vancung na pa nih na halmi paoh an pek hrimhrim lai a ti lo. Na halmi paoh an pek hrimhrim lai ti lo. Bible nih a chimmi cu vancung na pa nih Thiang Thlarau a halmi cu a pek hna lai a ti. Cucaah nihin ah kan hal dingmi cu Thiang Thlarau si. Hallelujah. Kan kawl dingmi Thiang Thlarau, kan kingh dingmi cu Thiang Thlarau hi si. Ngol loin kan hal dingmi cu Thiang Thlarau si. Kan kingh dingmi Thiang Thlarau si, kan kawl dingmi Thiang Thlarau si, na nunnak ah na herhmi dihlak hi Thiang Thlarau a si ti kha tuchun caan ah thazaang pek kan duh hna. Na nunnak ah na herhmi dihlak cu Thiang Thlarau si ko. Cucaah cun dawtmi hna nihin ni thawk in na halmi hi vawlei thil hna a si ahcun vawlei thil thamtham cu nan hal lo zong nan kawl ahcun nan hmuh ko cu te. Mah caah cun Bawipa sinah kan hal dingmi cu Thiang Thlarau hi a si. Cucaah cun nihin ni ah hin Thiang Thlarau hi Bawipa sinah a halmi si ve hna u si ti kha tuchun ah thazaang pek kan duh hna. Bawipa nih kan dihlak te cah thluachuahnak kan pek piak ko seh.